Betul. Di surga hasonanari inganana dunia kami. Tusinalah muliau asar abdoh Yesus. Marningot au di tanong. Setos-tosakku namai lama dapoto sugui. Tuhan debata Jehovah manami nawaringan kibon ito. Mauli ati madipasa rohan nabi ko rupa muna wadi ito. Ala tutong di parato ko rohan nabi tinggal bahasa asin roham. Atau mga diyan haripaso di hami mamasu-masu perulun nami sa rogi ityo. Tuhan takas yo di botoho pertemuan nami ibagas ni ama nami ison imali Tuhan inang jumulong marujung sa daina na ni haulungan ni rohan nami siya tonga-tonga ni keluargaon kalumubi mali Tuhan siya tonga-tonga ni kuryani Tuhan Jehovah di bata nami na magidolo kami Tuhan lubang mo yung mulai mo di nga Tuhan inanakakulong namin yun Tong doho na dia di tong-tongan na sida pinamadungani na mga diyan hagipasok tong sa hatro di kutyon oma wagin perpulya ni Tuhan di kinanamyon tong mamangilo kami walubang mo asa di mari Tuhan nasuruh mo di tong-tongan di perpungan namin mga leya na di Tuhan at kanauli na dinggan Kalumopia ni Tuhan na matungani hami siya na mamuka anong ulaw noon sa ato na sikop Ituboy ti ruang muna sa walilangon. Di sara husus ma diho na mo pujudika sila kanjala mariho ba tinggal hon matuami di galemon sa ilang tulingan na nasida tujulan naron so kani hami nang mga sa punguan na tininggal hon mo siga jamumur mahami tinggal hon mo sila kanjala mariho So mani madihamu sa luhut na yanakon na lumowi di ramang upujudika sa isigadyamu mo ramang payuti sulir pinoparmon. So mani manang hamu sa luhut na lumowi madiho mail pudan berjuma ho tiba patujulan nyaro jala so manalo minakit sero masaro kami todim di pudi diungon berjuma hamu matapoton hami asara berpung kita tong bagasa joro tuhani So mani mazuhatas yan iwanina mala. Pagpuni diho upujirika pero nami ho ina. So magsarabi mo ako maditulog ko ka. Sahak maho tulad ni Tuhan nila na. Selamat jalan madiho, selamat tinggal madihami. So naman pungani hita na maredihita di setiap minggu na. Oma so ede pasirangan dihita. Borak maho manopok Tuhan tinggal mahami di Portibio. Selamat jalan madiho, selamat tinggal nang dihami. Bahwa hami dong amupungan ina, tung marhabuk ni rohasi tuturo, alay marhite edde, nang hata ni Tuhan. Ido naboy pasahaton nami na, ang giya sa hato, diya Tuhani. Jala sudi akka keluarga na tininggal homo. Dia kaari masugod, teruli as ni roha, nang pasu-pasu siya Tuhani. Baru nami maedere nang das, songon ede pasirangan manang perpisah hatta masuk marohani Tuhan dia kasih bolus
Osma horohaku di debata. Onoma arsakmu turuhan ada. Magomos hapor sia omu unak kobobos. Saja di tanah. Sultan Somon kata ini kata nanaing pasal nami satu kata ibu gete dua muna salumna dumugi ibu Sultan buat kami do berita nuri ima surat nabar jodoh nanti nama sudah poster balus tuh ya koren pintu 10 ayat 10 b Somon marido haposan dari batang dan luason na hamu ujunan lubisian gugumuna ibana na parohon pengujulani laos ibana do mampain habatianna asa tartaon hamu kolak dido yang dosana yamuna bona hasuhudon ibakudumi dibatahi ta iburayon mahite perpungata ima mabigas maisian nang marusumolo ina nata hokolongoy sa tungata mo ibuyay manang ina sa tungata mo ibuyamuna di basa tikyon isida ima mulunga jupa hamatian songono boy dohonon tarujud mahinta di citaonon alanya hamay alanya ka pasawata si galupari ipanggota si galupari pasawata itu matongan iburia boy mahamu tupilomparna kena kona, bawa bunga, tu suami istri, dohot sudah selalu nak keluarga, masih mau situ tu terjaloroha, kadang tertahu kita di rohata mulusin perdagi moni, alain di pokoknya di bataru kita di bataru tikion bunga di omul asunton, selalu non di foto di bataru nama soal tu tong-tong di keluarga muna, nak kini dokon di pasar di bata tu kamu si tahun ini mana pemujuan ini bahita si tahun di bahasa Purgino dan lu bisian lebui tertu kamu si tahun ini pasar di bata di lain di pertikiano naik pasar di bata tu kamu na asa sudah pemujuan adalah tu kamu na bahita si tahun nama ceborati bahita marsira kita lani hamatea di faro di batai dia di batari tu kamu na salukna gang dohita dapotano boy dohonon mul hamatianon sumundang aisat to sonari boy madono ku halamata situa pajaitan madu dapot gira di pratikyo kita pesalukna tong do somon suruh tuan orang nabai ma ontikina dohita di sialaima tuhamu salukna tu daga dohonaima unang matuki huamu akhirnya ko debata di pasar debatai dan lu bisian gugumunda dan lu bisian aporsamu na pasat dibatai jalan pos kamu pasat kamu tu dibatai na ini doktor marhabatean tulas niroha do ujungna molo salupno di pasat kamu tu dibata marhite tangian nang marhite pe mandok mauliate di segala tiki bolina Nungalura o Tuhan di siulu balangar.
abdohot ho di surgui. Matanyari lam jonok na ngajali. Tuhan rade mabani nganaki. Amanani nasian dunia kata dohot seksi inanami masailas rohanami di haroromuna buka inti nakining di sini patohamuna di pasar tamu kata apelakul di pasar tamu ada puji-pujian Tuhan bisa luhuna bona di asuntun lumuna keparan ni dainang naung jumoloon amang nasian kurian itu kata mau lihat itu lang golongan nami sialah roromuna dan terbalusami ya mah sudah kapal kaya munai ditinggal kamu tuh bagas muna lahu mangayati kami lahu mangapuli rohanami lima di lamar sitawang kami Salah kaki. Pasal kasipuli perkumatan rakai tamat kamian aliamanan. Aliamanan kita juga mengingat saat kita bertemu Allahmu, saya mengajarmu. Saya sahabat menolong kita termasuk dengan mendidik. Leo nak habis dari berdua sekali. Saya sana di sana di sana di urusan itu mana berdosa Tuhan. Unakan itu biut bangunan. Berdua habis dari pangaku. Ayo nak mengajar. Doa tabuku. Roh yang sangat sendiri dirinya. Amin. Masih di rohani Tuhan Yesus Kristus. Orang di rohani juga tengah. Dohot pastor itu di kebahagiaan mana madumani kita. Waginon hot maroktong kau di sana yang giling na. Amin. Oras kita dengar. Oras. Dia. Dia nasun de magi.
Tuhan nitano nitondi dison. Nitaondi coma namar dosaon. Datum di tanah on di surga do dapat sampulon di tordino. Puji-pujian hasanah mari Tuhan supaya kami yang penuh kami semua dia para yang jika pun Tuhan Tuhan kami nama amaran yang terhubung dimana Tuhan yang kita dulu menuju indah yang orang kami cakap kami dulu mereka Tuhan jika hanya Tuhan terhubung ya kesempatan Guru pasal benar, kata guru Tuhan kembali. Dia Tuhan terhibas, dia Tuhan hidup, dalam sektor. Asal ini guru kami itu, ulang yang belum kata itu, dua kali ulang sektor yang lima pilihan terjadi. Atau dalam seluruh keluar tapi kok saat ini orang di bawah kita mengirim makin dengan kata Mesir Tuhan juga kita asal Tuhan yang Tuhan teguhkan juga Tuhan maka hari atau kalau nambah kita berada di dalam Tuhan Tuhan dengan hanya Tuhan untuk yang kafirman jadi hanya dalam kita atau kebutuhan buat kebutuhan Tuhan. Di dulu di Tuhan lagi hanya kebutuhan atau tambahan macam Tuhan bukan semua macam Tuhan dari semesta. Di mana para ini berarti di tahun di rumah yang jarak muda di tahun bunga dibungkus dalam diri dan roham. Gaya dibaga sa panginoon ibagalan ng aking tohoho ng magkarubuhon ang hindi gadisyon. Para lo dito ko magtubuhan. Dumuho matangya. Pasahat dirin. Pasahat diri akin ang kotaw. Dia itu juga masuk-masukna akan menjadi super yang untuk sedang mengulangan kuari dan menunggu. Jadi sahabat Tuhan kami sedang berkata dok Kristus Tuhan membuat negara kematian. Kristus Tuhan membuat negara kematian. Dia meluar di sini akan berkata di persidangan di daging Soeharto hatanya dibatal itu dikirakan ada yang berlapan dui tang adong nasa hatu amai monggo sudah hiti hamakian di nama pe nungari hata utama itu akka
Tungam masih tahun. Jadi nggak dulu. Kung nahurot ko na linggo, pasahak masuti na hinuturong iwahan. Di batado, patunong suti, nasa niya di pikiran. Dunguhong matangnya. Masugo pihita rin tataro, parang may nung pinarap sa kinani. Nung pala ito buo di Tuhan at kananasa, manang bihabi, pasay ito ni bago ngayon. Alana mo ito buhoy, tukan namin ito pinagawa kami. Huwag siya matungan ito. Alam mo ito Tuhan ito pasato. Ihong ni Bataro, ay pasok ihong, kukuha na turang, asabuin nyo nakapahopong, naupat ulit uliyong, naupat utong mulut. Iyak ko tuliyak para ako sarang. Nahatak sigurang ka. Dito sa mga nang gihamuna sa loob na inakon ni Paro Manginon kapag kaniba iso. Ela, loob na anak ng Paro. Yan masugot at mga tama. Ito at taong, hindi na napayalat sa pagkakas. Loob na buwa-buwa, tapak na Roma, hinitahin na buwa. Yang kalapatan duit, ina berhiti-hiti duit mo. Mula nakapak at ketadong. Ito na sinadongan ito mga darudak at sabog natin ko. Alay, mga upama. Gimana ka nagulat kayo? Tak narkadoma, remitahi lubid. Dotro hamu. Unang araw kang nagaguru. Unang araw nyo isipin. Dilog mo siya, molobohin na namulu sa dulo bereng. Alay molodumbuhin na mati sa pulilo bereng. Lima ka na orang kining, iking rohalo, jadi, rakatanya na mahamu, na sa sugunod manabay hata niopong lison hata apul-apul hata pasugari nanang si Batari karon nami dihita sa lubog na lumuwi ma ng tu oparan dia manguda lison ngabudari memang ngatong udok hata otik lison alai somon na pasikopon mula na siyan hami siyan na sosok pajahitan hahaduli muna di pertuan ni dailang naung kabadu-badukon memang mula siyan perdagingon ba habuk dorongan alai dan sakat kesakat ni debatado songon na nilok ni opong na kining tu dia be ngai bokang berubah to alai ngai horo di rohan debata ina ma umur na boy jalon ni ilang ga nang jumolon silohon nami dihamu saluhumna paparan na gumos samu bangidohon tu dia bata jala pasah tamu dirimu na tu dia bata molong dia bata nama ngatopon disude panggulmi terlinggul muna panan nami ya mang dangalan ni gugu nami dangalan ni malu namu holong ni rohani sa tuang iluat kamu Tuhan nakpe soni sude hata nong pinasa mula to kon sergi amanya atau terapu lah bakut tujuh kali hariawan dari bagasan hai pasong ido pangidomu nak pangidon nami disubih ata nak pinasa mula tu kami nak tu maka puparani kakakon saya tu hata na pasauton doh lamang gawi buat buntinga Berhiti nung jumuro ya tuarta sada inasyan tong nami lain mahali maraton alam na marunami asal kiat masuk amat terakhir di mata di budian ni nato tuan namon asal cepat ni halin akar pagadian kalkurasan ala di nato tua abang na marunami marmula di nana
gabe bergula horas asa betama to hali hami kodang gula raspadu muda ma to kodang sopa-sopai nama hidup hami tuang naing mahami manotor naing mahami manotor berlihat asakit kami masih pasu-pasuan masih gaduan masih orasan dihami rasa sudon beda ma dihami kodam marliati Ngami, patu pahamu jo amang ente nomor 500 welu. Saya patugu rohaki ale Jesus tuaki. Audibar dalam hati. Audison pergugoi ya doktor. Dewata Jehovah amanami na mahabangsa di benua Gijang. Dohono nami lo mauliati Tuhan pamuli Tuhan di Bornginom. Jala takas dia li Tuhan sepamutuamu. Perpungan nami di bagas ni amanami di Tikion. Imanong jumolo hina-hina holongan ni rohanami. Jumolo mo tinggal li Tuhan. Mangilu kami gomos Tuhan pamuli Tuhan. Jong-jongi maparpungan namyon. Leo madamin na sumurungi. Tuhami sa luhut na nama siya holongan.
terlebih dia manami nama kebaluhan inanami onali Tuhan suruh atau diperbodi itu nasida nak sudah ya nak peninanami nong jumolo onali Tuhan tiro-tiroi roh ado pikiran nasida lehong damem na sumurungi asang gitu li Tuhan tarul pasu-pasu ngolu nasida di permitong ni ngoluna di bornginon nang dia suku tali Tuhan jala takas di supamuta mali Tuhan perpungan nami di tikyon na paru-paru baki inanami inaulungan ni rohanami mangirohami ko masdud pamali Tuhan di sude keluarga besar peparan ni Tepu siskali Tuhan Tuhan mahu pasahatami Leo mato diperbedi li Tuhan nasanggiat dengan merkelan akaulau dia siapa tahuni saya namamuka satu namamujungi di bagasan kami posto rohanami li Tuhan Tuhan nami pasahatan ure cumi hamil li Tuhan perdusa na kurang kami dimulai saya na pengabadi di pasu-pasu na Tuhan pinuji pinasangat mau olak nyoro di saliling ngililing na amin. Maka parhorasam madihita salutna dihamuna ahaduli nabi dison takas dohami anak tubagas nomor 2 sigong gopang di sinaon rabdo dongamuna si jalalapan dongamuna sababangan Imam hite-hite nasari matua dainang oktu judikawan alamin alau si dohornam sebelum kepasatan rasa duka metakas dohamu sision nami songon hatani na tua-tua yang pion sige na tusofo ulau na dengkat do manisi Asta takas bino asa dia malah mau lihat mali kamu angkiduli nami nasihat setija di gokot jojo nami dia muna angkiduli doh pengalaman nanti korban kalau perusahaan pak mau lihat ya teh oh sababan di gokot jojo nami dia muna dari gabe dari sinoratos doang di gabe masih aku menawas dihamali takas sonang tabaru-baru di son imam jumolo sada inasya tonga-tonganan na diari nasalpu direncana nami angidoli tuari persugu tuari nadiuri nalahu bantua tota dainangon maralangan jala mangkar adat nagok mangkar adat tu namar donga tubuh mangkar adat tu situan natorok mangkar adat dohot tuburu lumu bima nang tu hula-hula jala gua tu nami dong idoli koroko tuburu Ima di pertuau ni dainang naung tabaru-baru bison songon ima hata buah-buah sen hami hahaluli muna mauliyatema di angidoli sukuna ang donga tumuna nasa sitijo manang setano itong ni hutan nadok tuhamuna nadok tuhami makabot di roha di siala nang jumolo inang opujudi kaburon sayang kiaman dainangon di jalan Tuhan na di siamun na bagi percap dari mana di hamuluan na saliling di leling na secara khusus di damang opu judika dulu amang opu judika dang adongbe na humatsit molo masirang iba siang sidong ako alay day nangon paro mainon istri nasetia doon sampainya natong maniok tajina di waktu pernikahanmu na nabaruo
dan jadi sirang anggoso siirang ni amake. Itiok kamu padut telah terbukti doi marhite-hite dia kahagabio nang libas hat Tuhan manang kaya nako nang ipalewet Tuhan Tuhamuna marana marburu marpahot satu nang marpahot alami bonum nami dodama di bagasa tamiang na mangulu asa bengit maho sabang maho kuat tabak lau menghadapi duka naro di partikiana jalamolo di kaposi bodoh naranincani Tuhan perpisahan mono terpuso panagama pasaton itu do udamang terlubi mah tua kabuparam sukacita na sangat luar biasa alanita pasahak mah sudina sa arsak do tolso di watta tu watta awal tu hatta do na tu boy mangalayan bengit do sa bumiroba mangalayan gugu sehingga boy kita torkas tu akka dalam longoni rohani Tuhan naksong nido di hamuna pahop punami saluhut na anak hubur sah rodiak kapahop kaya rasa terjalo do masirang iba siang na boras buru nakpe sekalipun na umatua di dosa hari matua saat puna sahur matua kaya rasa terjalo do sabutu dalam perpisahan alanya memang lahir kita tuh bervideo tanpa dilahirkan oleh seorang ibu. Luar biasa perjuangan di seorang ibu terhadap anaknya. Lebih besar perjuangan si ibu ketimbang si ayah. 10 bulan kita dalam kandungan di buah-buah inokta. Saat tuna berumah tangga kita selalu diberikan kasih sayang yang tulus dan diboto. Arian dot bongin, kolau permudu-mudu akal nanti luar biasa sehingga diamu bulan isuk nami sono rodohami Betul. doat sa papangamuna ima di pertuan ni optuga buron komarudungon bunga gulang hata sian hatani kahula-hula nama kaholingamu memudayamu sian hatan debata bunga gulang dalam disakak muna dot di sudah muna marsugut patutot ta optuga tu maralaman angge madi berdustuan luar marsugut jadi ho bere optuga martangnya mau tutuhan asal enggak gue bere kom pengobahannya nyona ka ya popo tukari baro pacang memu siap mau tokan lo semua di mau dia kapal puku sadamu lau bertua hunyon optuga semua di mah atas sakkan lo semua juga nah kotakan nang bidulinami panakulinami doho pengulta doho sababan mau lihat gudang di masa rohani Tuhanmuna di siala haroromuna di narohamu madapoto kami lima di namarhab roha masih tahu kami bola di hasilnya bisa bola nang tu paparan ni dainam nau tabarubat bisa sudah akak kata naudi kata kasugabi nau pinasahat muna Tuhan bisa luguna lumui manang tu paparan ni dainam mau pos dorohanan tu debatan di dok debatan mulai dua turun bagi doho saya nale honok kulo ini mengeluh bisa dua betul kamu selalu nama doho tu debatan pos dorohanami sahapon debatai itu kami selalu na lumui mana tu paparan ni dainam di bita-bitamu anak ini tua mengudak gol di lehon debata haji pasuk di mana asabui diberi pengabahan ni maka paparan sarana enak ini angin nami di sana so marha sukotan
pos rohanami di sudi ya kapangidua mulai pasatong debat abi di nauli anggiduli mau lihat udang tokono nami di sudi haroro muna molohami madong siang haruli muna iko kalau sonami dulu ring ketuhamu alai molotung suhui karo kalau sami debatama nama palosi laho pasangaton pas-pasuna dihamuna saluhuna pada asa siatur mula-mula mainna siatur mula tepa mula dimuta parsarakan isolma pedamang ma dihami godang mula-mula pada mula mang godak sopa-sopa jo inanami nasari matuaon ido na tua-tua asa niudi minna talalia pai piga pasu pedamang mani hami godang marliat telah takas do belum lama do godang pasu-pasu ide tang yangi raja ngaliat nalulu asa sahati asa tinawai kumenna bina tumarwatan pedawang mari hami godak video takas baru ulang do godak kesana rodo hami dison imagurumuna so nado dohami miroha di haralauni edakkom jadi mulate mari hamuna ala iroko kamu dohami di nama ngadu padopi di nyon edakkom bagi hamu hula-hula nami kasih kejamu mahita tujulano salam tuhipasan mahita terlobi di toko opung sidika bengek maho ito dako ito nama bayu dia marbengek biro hama ito ay berek kuaw ito tibulaw lain alay po sudah rohak kututuhan upasa diri kututuhan dilihat dari awahi pason boy sampai marpahopwa jadi waktu bengek nama itu nang soni dia mau kahulaulaku lam tusada nama rohamuna dia mau kahulaulaku rohamin di lokal di dia hamu hami song na matokata pemulati mariamu saya minta sudah selama jalan maria dakon bagutima tadi waktu panutong bamasok mahai manota manen mahita sitas nih rohamu laho kan belum sadar rohamuna dia sadar matwari masuk dia tongko pasarun nabi kamu atau pasugari kamu gelengam asa baru kan kalau kamu mangotasi ayo jadi songoni badi kamu boru nabi saluna boru na poso satu nama dua baik si matuli boru bere ibe bere molo hubere kami memang molo ulau di hutau hubere kami do ba naringkas kusdi atau boru nabi dalahu amati di sini bero iya jadi sini hono nabi di hamuna di lehote batama pasu-pasuna di hamuna tabani naung dinalomuna amin dua anak mana suatu dua anak dua puluh mana suatu 20 nah di lehote batama habis taran di surya kapo karamuna nari pas sekolah
di batu lebata aka pergerejuan di naswar gereju siga jangu rumahamu jala si toro pinopa asa supang panahon nami sona irok ina dua molo takor konana ruku doro uruna molo gawe hula-hulana magi hudo nang lo koruna siolo gawe mahamu siolo mamora sa lehuna korunami songoni maha tapadosia kami apu kamu ma nauli Gondang Lambar Pelangganan ngai tempat Molotok pesa ada silap pagadung dua silap paubi, songo siak kami yang gimuna bersopati, gabi masalah horas, pitamu ma, pekamu ma ada nauli, songo ni masih nami bersopati budi ma. Yang mu saduna, dumugi ma, hamu akan marah-marahi, jadi sudi poparan ni, itu juga iso, kami harap nami di zoom dan siap aka pertukuran. Tak kasih kamu nomor sudah berburu kita main iso. Harap nami sendiri dua sikop kami. Imati kina jowo molok kaina iso tu lekak kusut iso. Kami pihak ke amat iso doang. Jadi mulai cuma kalau di minum kata saat tomat nomor kue kata lumui bagi hamu guna suhut mengamasi pasedan tahi hami di jauh muda imadi siapa permotinya botoni begitu lumui ma dioleh kejam dunia sebetulnya sejarah dia. Tuhan itu takas, ino mamudah mudeling nani yang dilinga, di pola anggur itu harta. Sila dangai dohamu, sila pola dohamu. Sudia kau launi dituluki hamu lalu. Jadi juri itu hargai. Alai di hol soni rohamu, di hol soni rohaka apa ada di opason. Rohani memikiri itu on liling do di patori hamu asenggitnya upah malum sahibna. Alai modo di lebatado, mau malum sahibna. Tapi kiri memabawa imana Tuhan. Jadi sen hani sudah keluarga naro iso.
Totonglo si orang nabi tu hamuna. Lumubi magi hamuna makahamani. Lumubi mai di hamuna berenami di sondo. Anak buru. Tetap hamu masarani roha. Dang holan ha kasihan hami natur kami do pawar haton itu on. Dia disebut ikurnya. Matapot ninganan na pinatudunan ni Batago Ilana ay ikot do masyalo ito mo dijo-jo ni Tuhan. Ulang sa naguma naik si patupa muna tuwaka hula-hula muna. Jadi siyan hamya ka nama kahulongnya muna sumang paduhaki sinakido nang mahula-mahula hitale. Jadi odo silonon nami Tuhan kama hita seduk na mga balu asa dipatiru daw tayo masugot dengan sonang sohari ribuan akan tutupta dari masugot. Jadi di sana rohan muna ihamuna na marhamarangi kami pehuma hamar jauh kami do Tuhan tanah marturi mata asa dipatiru di pasu-pasu ulangi Tuhan masugot. Jadi siang rumah saat matubotean mulu pesohani paduhan nami sa umahamu oras dalaga biyan. Jadi din na roha. Di kasaluk na tersuat dia tarap. Roha martan yang mahilang. Berasal nyama do tanah do ton di parawa dia. Amin. Mulai kisi tukudo. Ani di kata amanami upasata mi kelupan muna supagi. Ginang jumolo dia lapo. Sadakina nahina holongan rohanami. Tuhan di bagasun dari Tuhan. Dari masuk nam binuhun ni rohan sida. Pasu-pasu jumulo na sila kapanya rohan sida. Al satu tong cur sudah ulau ni. Malalo po pangaron na naturo na sila. Tuak kaya na sila. Malang naisip itahe na binukome na sila. Dari Tuhan di batama nami. Malutuke. Kuras si ko pada nami tuak kaya na konanyo. Tutu-tutur namyo. Pagandang magibaga sa rohang mula, ali Tuhan. Asaho toktong, maniroy na sila. Asaho toktong, katyumulaw na sila Tuhan isogot. Saat manauli, siyanhami ko na sila makita ng Diyos Kristo Tuhan namin. Mauliat ay maliho. Amen. Iba sa murniya marot ang lutong berbahagia. Amen. Di persama doon ni Boto namin, ini rohanami do nangko hola na pala tokor soti pe upasa kami ba iba do tikira sokati do hok magamun akiringat molo ilala roha kapun na do hata para sepengebian na mungkin sapu na tukang bola dengan sunton. Nah, untuk saya lo kok kami bergenon di acara karotoro nate. Akar aja nih. Oh, lo nering kan? Jadi mula tungarong kagokor do ben aso satu kamu masih bawa mau karaja nami tuari masuk pangkararon nagu imari pertuan ni dai nagong laos suatu kota tuari masuk soal lima ada pangapun siap kami mau nani asuhun debatana nama sungasu hita seluhna siropo dimam. Jadi mana tu mati nang margaboru bius penyamang jolo bodangi sokon sikat ni ilo manele. Baik mak. Terutama mengalir itu.